Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Abu Ammar Jununi, añár Ruáingga koumor muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi, acá gorír añár hotá iín cúndor gorí fura koume fúniba buli. Añí yián zanaitó saiyum, kessú maincé hoóde tonzim ókkol aró accíl de noó ni, oinno oinno tonzim ókkol accíl, larái goré de tonzim, yá baade iín tóonor fore yó hoóde ARSA hoiyóre uggúa, Al Yakin buli hoiyóre uggúa kiyólla bana giyé. Toi mor báiyain, yián onorá zani loiyó, aijja ziín niki yar age tonzim ókkol accíl, ítara zodi 35 bosór lóti zibá zodi ítarattú hók ada gorón accíl, é hók zodi tará ada goittó, aijja ARSA banan zoruri no accíl. ARSA banan no goittó, aijja zodi tará mukabela bolla tíaito, aijja mukawama goríbolla tíaito, aijja zodi tará añárattú boro boro gón laibo, boro boro théng laibo, boro boro garí laibo, boro boro larái goríbar saman laibo, héng hoón hoiyóre 35 bosór zibá zaya gorí felaiyé, híba zodi tará no goittó, tará zodi ziyán asé yían loiyóre, Allar Rosule zendilla niki asbabe kalil loiyóre, gura saman loi, hom saman loiyóre, zibá niki killat saman loiyóre, asbab loiyóre laimmé, héndilla gorí zodi tará yó lamito buliyóre, aijja hálot aró dhoilla óito, aijja Ruáingga koumor matá surhuru óito, aijja Ruáingga koumor matá bulóndo óito, aijja añárattú e hálot saá no foittó, aijja ze hoctó niki, aijja ARSAttú zoñle zoñle, zendilla niki mura muraiye tulá forer, héndilla tulá no foittó, aró beca beca asáni ói zaitói, uggúa iín añára mirasor mazé larái faiyí de, héndilla ói zaitói. Bolke tará cúhrotolla ók, ya ziyán ziyánolla ók, Allaye hoi fare, tará hoi fare, tará woktóre zaya gorí felaiyé, ziyánor zoriya añárattú edún hoctó ór. Ar yá baade añí yiáno zanaitó saidde, ítarar nakam palisir zoriya aijja honó taráttu saman no accíl de noó, saman beca beci accíl. Aijja taráttu kamandar no accíl de noó, beci bála bála bahádur kamandar ókkol accíl. Samanore, e Ruáingga koumor amanotore tará zaya gorí felaiyé kessúye, ar kessúye beci felaiyé, ar kessúye boóut dhoilla gorí felaiyé. Endilla endilla ziín niki juwan bahádur kamandar ókkol accíl, e kamandar ókkol ekkuare taráttu mayus óiyore, naummid óiyore, tará nizor fuaindór, bou fuaindór ikká luthi zaiyóre zindigi gorá cúru diyé. Aijja tarár boc 45 dettór mazé tajawuz gorí felaiyé, 45 dettór mazé boc 45or uore giyé goi. Tará hoóde, "Ar añára ki, ar ki añára larái goríyum, añárar de boc táin larái goríbolla." En hoiyóre tará góror mazé kinara keci ektiyar gorí felaiyé. Iín hár zoriya, iín tonzimor zimmadaror zoriya, tonzimor amiror zoriya, tonzimor kamandar ókkolor zoriya, tonzimor boro boro ziín niki sorforost ókkol accíl iínor zoriya. Yíanolla buliyóre añí yíano zanaitó sair, onorá sorforost ókkol, zimmadar ókkol, ziín niki aijja 35 bosór, 30 bosór fán zuñri zuñri táikko, asbab tuwai táikko, mulúkottí, decór e matátti e matá fán zai zaiyóre boro boro lidar ókkol milat táikko, hoóde taráttu hoóde kessú hásil gorí fariyum. Lekin 35 bosór fán tuáñra honó cis hásil gorí no faro, honó ekkán cis no fo. Toi kiyólla buliyóre, tuáñra asóli hádaf zibá asé íbattí lori giyó goi ótolla buliyóre. Ótolla buli añí ziín niki tonzimor boro boro sorforost ókkol asó, sorforost ala ókkol asó, taráre añí yián mukáteb gorí hoóidde, larái giya óilde ki hom adot loiyóre, zodi bicí adot no foódde óile, edad bicí gorí no faródde óile, zeddúr asé iín loiyóre tuñí asbab tuwade ziyánor mazé moidan asé, moidanor mazé lami aái zaa foribó. Ziyánor mazé asbab tuwaile tuwa, iín ki asbab neele, zomin yíanor mazé tuñí larái goittó laimmó de óile Allah subhanahu wa taala tuáñlla asbab muhaiya gorí dibo de. Ótolla buliyóre sorforost ókkolore hoóir, tuáñra ziín niki amir ókkol asé, tuáñra ziín zimmadar ókkol asé, híinore onorá zanai do. Juta juta onoráre ziín niki bus ókkol der, bus íinor mazé ar no aiccó, 35 bosór fán aigiyó goi, 30 bosór fán aigiyó goi, ar dúkar mazé no aiccó, lillah, Allar waste, onorá taráttu fusár lo. Zodi tará zodi aijó toiyar asé de óile, wallahil azim, yián añí Abu Ammaror wada, onorá aiyóre añárar fúañti taawunor sáñte gólo gai. Añára onoráre taawunor sáñte gólaiyum eçé, añárar fúañti aiyóre miliyóre larái goró gai. Onorá índala nosoó de óile, onorá hoódde añára háliga larái goríyum de, índala hoódde óile onorá háliga aiyóre larái goró, e hálotor mazé añára taawun goríyum. Yá bade arekkán hotá, onorá zodi yián hoitó soódde óile, hoódde añára ARSAr moujudgir mazé, ARSA táibo de hálotor mazé, añárattú, Arkanor zominor mazé zana forer. Añárattú gom no lage ARSA-re. Ótolla ARSA asé de óile añára Arkanor zominor mazé zaiyóre lorai no goijjum. En hoódde óile onora, wallahil azim, añí fura Ruáingga koumore, 40 lak, 40 lakor uore zedún Ruáingga koum asé, bekkúnore añí gowá banaiyóre hoóidde, wallah, Allar kosóm háiyóre hoóidde, onora sirif 50 manúic Arkanor bordaror mazé aiyóre théng do, añára cót cót zin niki ARSA-r manúic, Al Yakinor manúic así, onorar kurbanire, onorar eklasore saiyóre añára nizir aibói, onora aiyóre lorai goró goi. Zodi yián no faro de óile, Allar waste onora, Allar waste onora zobanore bon rakó. Jútha ar dúka diya ibá bon gorí félo. Jútha hoó, hotá hoó bon gorí félo. Dúkabazi gorá bon gorí félo. Koumore jútha buz diya bon gorí félo. ARSA-r forost ókkole ítarar notis lo. Toi yar bade zobani dawa gorá, kagozi dawa gorá, iín onora bekkún bon gorí félo. ARSA-r forost ókkolore añí mukátib gorí hoóidde, sokore kúlo, sokore kúlo onora, sok kúliyóre onora só hákikotore ki, fúinna hotá loiyóre onora giyan no goijjó, fúinna hotá loiyóre onora biccác no zaiyó, fúinna hotá loiyóre onora hókum jari no goijjó. Yar bade ar yiáno añí hoitó saidde, onora zodi razi asó de óile, zedún tonzim asé, Arkanor zominor nam no dóriyóre hoóir, zeto dóilla tonzim lorai goríbolla toiyar asó, onora zodi soódde óile, ARSA-ye Arkanor zominor mazé Allar de Allar Rosulor hókum mozin ítara lorai gorénne, yián zodi onorattú cók asé de óile, añí onorare dawot dir, hár uggúa tonzimottí duwá duwá manúic aiyó, onora añárar fúañti aiyóre eçé zominor mazé thaim guzaró goi, ek háfta toó goi, 5 din toó goi, aiyóre onora soó goi, keéngoríyore añára lorai gorídde, hár tonzimottí duwá duwá manúic aiyóre soó goi. Yar bade onora itminan óiyore nizor zimmadar ókkolore, nizor sorporostor ókkolore iín hóbor zanai faribá. Yián añárar torfótti kúla onorare kúla dawot. Yar bade añí duniyar mazé zedún niki Ruáingga juwan ókkol asó, bekkúnore dawot dir, bahádur fuain ókkol asó, bekkúnore dawot dir, zendilla niki onora añár Arkanor zominolla hañda fura onorar dilor mazé asé, zola fura onorar dilor mazé asé, ze zulum ókkol zalem Borma government añárálloi goijjé, iínor onorar dilor mazé beca beci onorattú fura ókkol asé, yiánolla buli onorare dawot dir, onora aiyó, añárar fúañti join ó goi, ARSA-r fúañti join óiyore, lorai goró goi añárar fúañti aiyóre. Ar zin niki gura fuain uçódde asó, 15 bosór leti onora torbiyot do, karate cíko, zeto dóilla onorattú jismani torbiyot ókkol asé, iín goró, hár hálotor mazé añárattú uggúa lamba long time añára e zalem Borma government military loiyóre lorai goríyum, añárar nosol fura zaiyum, añárar egode nosol ibá lorai goríbo, añárar ibá fura zaiboi, lekin añára din no din añárar hók loiyum, incá Allah taala. Ótolla buliyóre añí tamam Ruáingga juwan ókkolore dawot dir, onora aiyóre añárar fúañti join ó goi. Yar bade añí añárar furan commander ókkol, zin niki oinno tonzimor mazé accíla, onora beca beci aziz ókkol accíla, onorattú aiyóre Arkanor zominor mazé lorai goríbolla, onorar jisim zodi aijjó fatol asé de óile, onorattú aijjó muhábbot asé de óile, rajan Allar waste onora aiyóre ARSA-r fúañti join óiyore ARSA-re mocuwara do goi, ARSA-r kiyadotor mazé aiyóre onora nizor hissare dhalo goi. Yar bade añí hoiyum, duniyar mazé zin niki political group ókkol asó, añárar Arkanor zominolla, Ruáingga koumolla politicalor, itarare añí sobse foila yián hoiyum de, onora sobse foila ittehad ó, onora sobse foila muttahid ó, onora sobse foila ekkán platformor mazé aiyó, zedún ektelaf ókkol gorór, ektelaf ínore onora eri di félo. Ar onora direct indirect zendilla ói fare ARSA support goró. Kiyólla buli hoilé mane, onora yián zani lo, zon zone zedún politic gorór, zon zone hanore kúliyore buzí lo, zani lo. Onorattú zibá niki Ruáingga army asé, iín 35 bosór age lóti banana accíl de. Onora hámica table talk goríbolla, politic goríbolla báifo, zibá niki asóli moksod asé, híba onora foóra giyé goi. Aijja zettór mazé ARSA-r cókolor mazé onorar fuaindólla, onorar fuaindór hókolla, onorar maa bafor hókolla, Arkanor zominolla, onorálla, Islamolla, dórmolla buliyóre ze tonzim, ze group niki laimmé, hítarar support goró, onorar wajib, Allar dórattí basi sóddo óile onora lami aiyó. Toi yótolla bóli óre añí bekkúnoré dawot dir, hár hálotor mazé onora ARSA re support goríba bóli óre.